Tingkah kedis apa kéné ngulah ngunin. Ané mula lakar sandang takonang waké arepé kapining cai. Tingkah kedis apa ké ané mula lakar ngrasayang ulangun? Nah. Kala di ambara Kéto masih sandang ané lakar tuturang cai arepé kapining waké, kedis ané ngelah suara ngulangunin ané kalaning makeber di ambarané. Ento né satuayang jani. Nah, sandang nyén ento mula ané buat saratang, ané mula lakar satuayang cai dinané ané jani. Ya. Apang kai tatas nawang. Da nyén cai buin lakar makekebangan gumanti sangkaning nétéh nyén ban cai lakar miterangang gumanti nyén anaké buka waké tatas nawang. Katuturang kelangané lintang luing. Halo, irika raris katuturang buat kelangenané ané kalintang luih sujati. Ya. Ditu di ambara. Tuah sing ja da lén rasa ulangun, rasa kaliangan, rasa legané kaliwat ditu di langité di ambarané. Ulanguné nudut ati. Yén raosang kaulangunan rikalané ngimang di ambarané rasa sing ada ané nyumahin, rasa nudut ri sajeroning manah. Nyanderin sepukan toya. Apa buin ada lantas toyan pancuran, toyan air terjun yan turah cara jani sepukan toyané totonan. To ané ngaénang rasa nudut kayun, rasa kalegen manah sing ja da ané nyumahin. Nah. Saling langkung ika kelik ngimbang ngangkelik. Ditu suba nyen I Kedis kekelit, saling uber, saling palangkungin rikalaning ngimbang nyanerin toyan sepukane totonan. Tukad Suranadi Nampang. Wih. Déwa Ratu Agung, ri sajeroning ngambang, ring ambarane kasinahang Tukad Suranadine. Toyane gong sor ya ting. Karasayang olih I Paksi Kekelit. Toyan Tukad Suranadine punika gongsor, lanah samaliha karasayang ri sajeroning nyanderin punika tis. Negari asri sinang. Nah, bilih-bilih tatkalane ngambang ring ambarane ngiterin ri sajeroning negarane asri tan kadi-kadi kasinahang saking langite. Kantos puri Anak Agung. Kapanggih. Bilih-bilih mawiwit saking ambarane kacingak kasinahang purin Ida Sang Pinaka murdaning jagat sami punika kacingak. Puri Mas Salaka. Sampun ketah keloktah kajana priya yan turah basa kadi mangkin super power number one to in the world. Puri malakar antuk mas katekaning salaka. Iki dang demen miragi. Tatkalaning mireng makadi napi luir sane katuturang olih I Kedis Sugem, tatkalaning ngimang ring ambarane rasa manubagia, egar, seneng kawentenan I Buron Kidang. Jalan kai ajak ja nginang. Nah, kene nyen cai Kedis, mapan wake sing ja nyidang lakar ngengsapang buat tutur caine busan, nuturang kaluihan makedber nginang di ambarane, kengken ja ben cai lakar mapitulung arepe kapining anake buka wake, pang wake taen ja makeber nginang ajak-ajak wake nyen Kedis.